Мшыбзиақәа. Иахьа ҳазлацәажәарц иаҳҭаху атема Аԥсны аекологиатә ҭагылазаашьа. Аекологиатә ҭагылазаашьа адунеи аҿы иахьа даараӡа ашәарҭара ӷәӷәа иҭагылоуп. Ашәарҭадара иҭагылоуп, избанзар уи зегь зыхҟьаз ауаҩԥсы иоуп. Ҷиҭанаа Савели Михаил-иԥа, аботаник, афлорист, абиологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат, аурыс ботаник Альфред Алексеи-иԥа Колаковски иҵаҩы. 1986 шықәса раахыс Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иатәу аботаникатә институт аҵиаақәеи ашәаԥыџьаԥи рыҟәшаҿы анаукатә усуҩ еиҳабыс дыҟоуп. 2010 шықәса инаркны аботаникатә институт адиректор ихаҭыԥуаҩс аус иуеит. Аурыс ботаникатә еилазаареи аԥсабара аԥышәа ахыжьыҩцәа Москватәи реилазаареи далахәылоуп. Савели Ҷиҭанаа дравторуп 40 наукатә кьыԥхьымҭақәа, урҭ рхыԥхьаӡараҿы аҵиаақәеи аботаникеи, агеографиеи, аԥсабара ахьчареи, аетноботаникеи, аԥсуа жәлар рмедицинеи рызҵаарақәа ирызку хмонографиаки. 2015 шықәса раахыс Савели Михаил-иԥа Ҷиҭанаа Аԥсны аекологиеи аԥсабара ахархәареи рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩыс дыҟоуп. Иахьа адунеи жәларбжьаратәи ахеидкыларақәа ишаарыцҳауала, ақалақь аҿы инхо ауааԥсыра хыџьара ишаны хәҭак ыҟоуп. Адунеи аҿы изҳауа зегьы рҟынтә иуҳәозар. Убырҭ иаԥырҵаз апроблемақәа абарҭ ҳрылацәажәар сҭахуп иахьа. Насгьы адунеи аҿы иҟоу апроблемақәеи Аԥсны аекологиа аҭагылазаашьеи абас еиҿыбаауа иҟасҵар сҭахуп. Раԥхьа иргыланы проблема ӷәӷәас адунеи аҿы иҟоу аҳауа ацқьара, загрязнение атмосферного воздуха, ԥшакала иуҳәозар. Иахьа адунеи убриаҟара аагалыхра иҟоу, аԥсҭазаара имҩаԥысуа, адунеи иану хыԥхьаӡара рацәала иҟоу апроцессқәа зегьы абарҭ хымԥада аҳауа ианымԥшырц ауӡом. Ҿырԥшыс иаазгар сҭахуп, ҳалацәажәап иахьа адунеи аҿ иҟоу амашьынақәа рхыԥхьаӡареи убырҭ ирыцрыҵуа алҩақ аҳауа ахьынӡа ахьшьуа. Адунеи аҿы жәларбжьаратәи ахеидкылақәа рыла иазгәаҭоуп 1800 шықәса рзы 3 процентк ракәын ақалақьқәа рҿы инхоз ауааԥсыра. 1900 рзы 13 процентк роуп инхо ақалақьқәа рҿы. 2000 шықәса рзы ари ахыԥхьаӡара наӡеит 25 процент рҟынӡа. Убри иадкыланы иазгәасҭоит ауааԥсыра иахьа-уаха рыԥсҭазаараҿы ирыцрыҵуа агәамсам. Агәамсам ахьысҳәо иԥшӡамзар ҟалап, аха нас аԥсуа бызшәаҿы уаҳа ҽакала иузагаӡом. Уи нас ҳашнеиуа иаасыртуеит ауаҩԥсы ицрыҵуа агәамсам, заҟа ааха ду анаҭо аԥсҭазаараҿы. Аха уажәазы абарҭ амашьынақәа рахь схьаҳәуеит. Урыстәыла имҩаԥгаз астатистика ала, 1000-ҩык ауааԥсыра рҿы 250 машьына ыҟоуп. Нас уи астатистика иахьа Аԥсынра ҳара ҳахь иааугаргьы, рацәак иахьеиԥшым рацәахарым ҳәа сгәы иаанагоит. Абарҭ амашьынақәа ирыцрыҵуа ҳақьԥсықь аҳауа иалало диоксид углерод, углекислый газ, абарҭ аҳауаҿы, ҳәарада, рҽанеизыргалак, рагьҽеизыргоит, насгьы дара убырҭ, абарҭ зыӡбахә сҳәаз, ауглерод иалҵны иҟоу аҟазшьа ҷыдарақәа, убырҭ иахьа аԥсабараҿы ицо апроцесс потепление климата ҳәа рымҳәои, аҳауа аԥхарра иаҿуп ҳәан, убри зыхҟьо ируакны иԥхьаӡоуп, убри диоксиди углекислый гази. Машьынак тоннак аҟара акапан змоу амашьына иацрыҵуеит тоннак аҟара агәамсам, абри ауглерод. Ари ишыжәбо еиԥш, ҳәарада, аҳауа азыҳәан даараӡа ааха ду азҭо ируакны иԥхьаӡоуп. Аҳауаҿы иҟоу аканцероген ҟазшьа ҷыда змоу аҳауа, убри ауаҩԥсы даараӡа иԥырхагоуп. Излаиԥырхагоугьы убриоуп. 48 кьыла шықәсык ауаҩы изкуп абри аканцероген ҟазшьа ҷыда змоу аҟазшьақәа. Избанзар, убри иахылҿиааны, Европала иааго астатистикаҿы иуҳәозар, 225 000-ҩык ауаа шықәсык ала рыԥсҭазаара иалҵуеит абри аҩыза аканцероген ҟазшьа змоу аҳауа иахьалоу аҟынтәи. Абри зегьы зыхҟьаны, изыбзоураны иҟоу адунеи иану амашьынақәа роуп, ҳәарада. Аха иахьатәи ауаҩы иԥсҭазаара угозар, машьынада нхашьа-нҵышьагь амам, аҳәынҭқарра аекономика шьақәгылашьа амам, ауаҩԥсы изыҳәан ҟалашьа амам. Убри ахыԥхьаӡара ҳаԥыхьаҟа еиҳа-еиҳа иацымлозар, ари агхашьа змам усуп. Иҟаҵатәуи, иахьа уиаҟара ахыӷәӷәа ҟанаҵозар, уаҵәы еиҳахоит, уаҵәы ашьҭахь еиҳагьы еиҳахоит. Иҟаҵатәуи нас убри аҭагылазаашьа аиӷьтәра азыҳәан, убри аекологиа ахылаԥшра бзиа аурц азыҳәан? Ара, ҳәарада, наука аус ауроуп, иара амашьына ҳазлацәажәо иапроблеманы иаҳҳәозар, убри иахылддуа алҩақә ҟамларц азыҳәан ихәыцтәуп. Иахьагьы иҟоуп уи аҩыза ацәажәарақәа, ихәыцтәуп афымцамч змоу аныҟәгага. Нас, ҳәарада, имаҷхаӡом зынӡа абри авыхлоп ҳәа изҿу асылҩақә иахылҿиаауа. Аҩбатәи апроблема, проблемас иқәгылоу адгьыл аекосистема аиқәырхара азыҳәан ари аҵла хшьаарақәа аҭыԥ ахьрымоу. Адунеи аҿы иуҳәозар, аҵла ахшьаара даараӡа инапаркны иҟоуп, даараӡа ахьысҳарақәа ӷәӷәаӡангьы иҟалахьеит. Атропикатә бнақәа рҿы, Амазонка аҿы иуҳәозар, хынтәны еиҵаххьеит Атропикатә ҵлақәа ахьеизҳауаз рҟазшьақәа. Индиа иуҳәозар, 60% рҟынӡа ихыршьаахьеит атропикатә ҟазшьа ҷыдарақәа змоу абнарақәа. Ҳара Аԥсны, ҳара уи апроблема иабанӡа ҳзықәгылоу, иҳамоума ҳара уи апроблема? Аԥсны иахьа уажәраанӡа, ҳәарада, абна ахшьаара ишцац ицоит. 30-35 нызқь кубометра шықәсык абна аԥҟара аҳәынҭқарра ила планс иазоушьҭуп. Ари даараӡа аекологиа ианымԥшыр ауӡом. Иҟанаҵои абри абна абриаҟара ҳзыхӡыӡаарц иаҳҭаху, аекологиа иабанӡахәо? Аҵла абӷьы, ишаҳдыруа еиԥш, уи абри ашьақәгылашьа иабзоураны, убра имҩаԥысуа апроцесс афотосинтез ҳәа иашьҭоуп. Убри афотосинтез иабзоураны, аҳауаҿы аҳауа цқьа аланагалоит, аха убри аҳауа цқьа аланагаларц азы иара уаанӡа зыӡбахә сымаз амашьынақәа ирхылҵуа агаз, углекислый газ ҳәа иҟоу, уи иара иахәланагалоит. Абри аҵла ахшьаара иадҳәаланы, ҳара Аԥсны ҳахьынхо иахьаҭыԥу аҟынтәи исҳәоит, Анцәа иџьшьаны, 60% аҵлақәа ахьрызҳауа ашьхарахь ауаҩы днеины ԥҟашьа, усушьа имаӡам. Избанзар, абри аҟәаԥаҿаԥара иабзоураны уи раԥхьа иргыланы ҳара ҳаиқәзырхо мчуп, ҳаԥсабара ҳара ҳаиқәнархоит, ҳаԥсабара аекологиа еиқәнархоит. Ахҭыс аус змоу аҵлақәа инарыгӡо афункциақәа ируакны иҟоуп ақәа анауо. Иаҳҳәап, ҿырԥштәыс иаазгар сҭахуп, ақәа анауо. Ақәа анауо, абри ақәа иауз зегьы иаразнак адгьыл аҟынӡа инаӡар, адгьыл аҿы иқәхаӡомызт ашьхарақәа рҿы. Иаразнак аӡы арҩашқәа икылсуа иқәҳәаны иргон анышәдгьыл. Аха аҵлақәа ирыбзоураны рыбӷьқәа рҿы даараӡа ақәа илеиуа абжеиҳарак аԥхьа абӷьқәа рҿы инхоит. Нас хәыҷ-хәыҷла, хәыҷ-хәыҷла икаҭәалоит. Убри абӷьқәа убри аҩыза афункциа анырмыгӡозгьы, иаразнак илеиуа ақәа нымхаӡакәа, аҳауа рҩа ирҩаны иҟалон. Избанзар, ақәа нымхаӡеит, ақәа амра анақәшлак илеиуа ахылҩа-ԥсылҩа азнымхаӡеит аҟынтәи. Иара убри ақәа зегьы иаразнак адгьыл ахь ицар, уаагьы ақәа ахьацәымыцхәхо аҟынтәи адгьыл аҿгьы иакәым апроцессқәа ирылагар ҟалоит, аӡбаарақәа цәырҵыр ҟалоит. Убри аҟынтә иахьа Аԥсынра аҭагылазаашьа аекологиа абнақәа ирымчу даараӡа ирацәоуп. Убри аиқәырхара, уи иашоуп, иахьа, хымԥада, аҳәынҭқарра аекономикаҿы акраҵанакуазаргьы ҟалап, аха аекологиа аиҳа аԥыжәара амазар еиӷьын. Абна анаҳҳәо, ҳара ҳзызхәыцуа аҵлақәа игылоу мацара роуӡам. Абна анаҳҳәа, абна иамоуп иара ахатәы аԥсҭазаара. Уа иаднакылоит аҵлақәа рнаҩсангьы аԥстәқәа, агыгшәыгқәа абна илоу, иаднакылоит аҵиаақәа, иаднакылоит акәыкәбаақәа, иаднакылоит абри ԥсышәала ишыҟоу сыздырам, амикроорганизмқәа ҳәа иҟоу. Абарҭ зегьы иааицҵаны екосистема ҳәа иԥхьаӡоуп. Абри абна аекосистема инанагӡо афункциа, убри аиқәырхара ауаҩԥсы гәыла-ԥсыла дазнеиуазароуп. Аҵыхәтәантәи аамҭақәа рзы Аԥсынра ашьақәгылара иаҿуп ҳәынҭқарра ҵас, аҳәынҭқарра ҳасабла, абра атәымуаа, атәым дгьылқәа рҟынтәи аԥсшьара абра Аԥсны иааны, убри рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа иацлалоит. Абри зцәырызгаз уажәы убри ауп, Аԥсны иаауа амшын аҭалара анаҩсангьы изҭахқәоу иҟоуп, абна ахь ицара иҟоуп, изҭаху ашьха кыдлара. Абри екотуризм ҳәан, екологический туризм ҳәан, хәыҷ-хәыҷы, хәыҷ-хәыҷы Аԥсынра аԥыжәара аиоуеит, иагьиашоуп ҳәан сгәы иаанагоит, аха убри аамҭазы ауаҩԥсы ихаимыршҭыроуп. Ихаимыршҭыроуп абри, иарбан бназаалакгьы, иарбан екосистемазаалакгьы убырҭ арекреациатә қәыӷәӷәара ҳәан иҟоу, рекреационная нагрузка ҳәан, убри арекреациатә қәыӷәӷәара иахымсроуп. Убри ианахыс, нас уа адгьыл ҟәаҟәоит, нас гыгшәыгқәа, ауаҩԥсы абна данылалак, ауаҩԥсы ҳәан аӡә иакәӡам ара зыӡбахә ыҟоу, екологический туризм аныҟала, ауаа рацәаны ашьха ицо-иаауа ианалага, ара аԥстәқәа ршәоит, ара аҵарақәа ршәоит, арҭ наҟ абна агәахьы еихоит. Абри зегьы, ҳәарада, еиҿкаазаргьы аҭахуп, аха ауаҩы ихамышҭыроуп абри арекреациатә қәыӷәӷәара иахысны ахымҩаԥгара. Анаҩсантәи проблема сзааҭгылар сҭахуп аӡы цқьара, аӡы апроблема. Адунеи аҿы, ишыжәдыруа еиԥш, аӡы проблема ӷәӷәоуп. Иқәгылоуп, иҟоуп аҳәынҭқаррақәа рхыԥхьаӡара 80 рҟынӡа инаӡоит аҳәынҭқаррақәа ауаа зхара аӡы ззымжәуа. Иҟоуп аҳәынҭқаррақәа рхыԥхьаӡара 80, аӡы цқьа ахьыҟоу изымнеиуа. Убри иадҳәаланы иазгәасҭоит адунеи жәларбжьаратәи ахеидкыларақәа ишаарыцҳауа ала, 80%, абарҭ 80 ҳәынҭқарра ҳәан сахьаҿыз, 80% ирыхьуа ачымазарақәа зыхҟьо абри аӡыцқьа ахьырмоуа ауп. Абри 80 ҳәынҭқарра рҟынтәи 13 ҳәынҭқарра, уи рхатәы аӡы аресурс змам ҳәынҭқаррақәоуп. Аӡы, ишыжәдыруа еиԥш, аӡы ахьыҟам ԥсҭазаара зыҟалом. Убри аҟынтә 1993 шықәса рзы имҩаԥысуаз адунеи жәларбжьаратәи аконференциа ООН ахаҭарала адунеи иалаҳәан 22 март, 22, адунеи аӡы цқьа аресурсқәа ирымшзааит ҳәа. Ариаҟара азхаҵара, ахылаԥшра адунеи жәларбжьаратәи иаиуазар, ҳәарада, ари апроблема адунеи аҿы даара иӷәӷәаны иқәгылоуп. Ишԥаҟоу аҭагылазаашьа иахьа ҳара ҳАԥсынра? Аԥсынра уи азы ҳазшаз имч ала изыԥну ага ашьхақәа ирыбзоураны аӡы апроблема Аԥсынра иҟаӡам. Ара иҟоуп аӡ хәыҷқәеи аӡиас дуқәеи ирацәаӡаны. Насгьы иҟоуп ашьха ҳаракқәа рҿы аҵааршәқәа, асы. Иҟоуп адгьыл аҩныҵҟа аӡы, аӡиақәа. Абарҭ зегьы хыԥхьаӡарала ртәы азгәаҭамзаргьы, аха иахьа Аԥсны уи апроблема ықәгылаӡам. Апроблемас иқәгылоу абри аӡиасқәа, аӡқәа, аӡиақәа рыҟьашьра ауп. Аекологиа ҳалацәажәозар, ҳара уи азҵаара аартны иқәыргылатәуп. Иахьа аӡиас хәыҷы абраҟа иҟоу ҳналаԥшып, ҳнаваԥшып Басла, ҳанҭаԥшып иҟоу. Ақалақь агәҭа иалсны ицоит уҳәартә иҟоуп, ауааԥсыра аванхоит, но ауааԥсыра ирзыҩноу рыҩны агәамсам зегь иахьа аӡы аԥшаҳәаҿы иуԥылоит. Абарҭ, ҳәарада, анегативтә ҟазшьа аанахәаны иҟоуп. Ара ҳа ҳҿы мацара акәӡам, уи ахьыҟақәоу рацәоуп, аха урҭ ҳзырҿыԥшри ҳара ҽакала ҳхы мҩаԥаҳгаргьы алшоит. Абри иадҳәаланы иазгәасҭар сҭахуп, аӡиасқәа имҩаԥырго аӡацқьара знапы иану ҳара ҳауп. Аҳәынҭқар дуқәа, аҳәынҭқарра дуқәа иҟарҵаат, ари ирыӡбаат абри апроблема ҳәа, нас, иуԥылоит алитератураҿы. Аҳәынҭқарра дуқәа ракәӡам ари знапы иану, знапы иану ҳара ҳнапала иҟаҳҵароуп. Убри иадҳәаланы сазааҭгылар сҭахуп Басла агәамсам ихыжьло ҳәа исҳәаз иаҿыбааны. Иахьа адунеи аҿы проблема ӷәӷәаны иқәгылоуп агәамсам еизгарҭа. Иара Аԥсны ҳа ҳҿгьы даараӡа апроблема ӷәӷәоуп агәамсам еизгарҭа. Иахьа быжьба гәамсам еизгарҭаны иҟоуп Аԥсны раион цыԥхьаӡа. Акы, уи, нас, ари официал ҟазшьа змоу гәамсам еизгарҭаны иҟоуп. Акы аҳәынҭқарра аҟынтәи азин ыҟамкәа, зхала иҿиаз гәамсамҭрахеит Цандрыԥшь. Ажәакала иуҳәозар, уа акыр шықәсқәа ҵуеит, иаҿуижьҭеи агәамсам аизгара, убри аҟынтә уаагьы уажәшьҭа гәамсам еизгарҭа ҭыԥны иҟоуп ҳәан ааба. Абри аҵыхәтәантәи аамҭазыҳәан ацәажәарақәа шцо ала, Аԥсны иҟоу агәамсам еизгарҭақәа аабагьы аркызаауеит, иадыркуеит. Иҳаԥсыхәои, иҳаԥсыхәои агәамсам аркра? Агәамсам еизгарҭа аҭыԥ аркны, иаркны иаадыртуеит хԥа. Хԥа еидгәыпланы. Акы Гәдоуҭа Гагра, акы Аҟәа Гәылрыԥшь, акы Очамчыра Гал Тҟәарчал. Абарҭ хԥа, уи уажәшьҭа иаадыртуа, уи иахьӡ халоит аполигон. Арҭ ара агәамсам еизгарҭа иҟоу, Аҟәа, Аԥсны иахьыҟоу зегьы атехнологиа иацәхьаҵноуп иргыланы ишыҟоу. Аха усҟан уҩыза атехнологиа ыҟазма, иҟамызма, ҳаздырӡом. Аха иахьа абри ҿыц идыргылараны иҟоу аполигонқәа, убырҭ атехнологиа иашьашәаланы, атехнологиа иазхьамҵӡакәа абас аҟаҵара азы агәыӷра ыҟоуп, избанзар аурыс ицхыраарала, афинанс цхыраара иабзоураны уажә иара иазоурышьҭхьеит, аиашазы, 340 миллион абри аус иазкны. Сара ҽакала исҳәар сҭахуп, полигонгьы, агәамсам еизгарҭа ҭыԥқәа иҟоугьы иахьа уи иацтәи амшоуп. Адунеи аҿы ус иҟаӡам. Адунеи иахьа убри апроблема аӡбарақәа рзыҳәан иҟарҵоит ҽа технологиақәак. Иаҳҳәап, азауадқәа ргылара иаҿуп. Аха ари азауад аргылара, 340 миллион ҳәа ари азауад ҳзыргылаӡом. Абри азауад аргылара аурысшәала иҳәозар, рентабельность амазар, абри азауад идыргыло, абри аҳәынҭқар ицхыраарагьы еиҭа иаимҭо. Азауадгьы ргыланы еиҭа аҳәынҭқар иԥара ақәиҵо, уи аекономикаӡам уи. Убри аргылара, убри аҩыза азауад аргылара хымԥада иаԥсоуп акы бжаки ҩ-миллиардк рҟынӡа ԥарала. Убырҭ иреиҵаны иҟоу иарбан зауадзаалакгьы, иарбан полигонзаалакгьы уи проблема заӡбӡом, ҳапроблемақәа заӡбӡом, избанзар, ԥахьа санцәажәоз исҳәама исгәалашәом, ауаҩԥсы аӡы уахыки-ҽнаки ицрыҵуеит 800 граммк инаркны кьылак агәамсам. 800 граммк инаркны кьылак агәамсам уахыки-ҽнаки. Уи аӡәы. Иаҳҳәап, 360 мши шықәсык аҿы. Уи аӡәы ила. Аха еиҭах 200-300 нызқьҩык ауаа инхо, абарҭ иааицышьҭаҳхыр, есышықәса Аԥсны иеизо агәамсам ахыԥхьаӡара наӡоит 90 нызқь тонн. 90 нызқь тонн. Ари, ишыжәбо еиԥш, ари даара проблема ӷәӷәахоит ҳаԥхьаҟагьы, убри азҵаара аӡбра иахьа амҩа ҳанымлар. Убри азҵаара аӡбраҿы абри азауадқәа ҽазнык сырзааҭгылар сҭахуп. Иҟоуп иахьа адунеи аҿы азауадқәа, иаҳҳәозар, Вена ақалақь агәҭаны игылоуп абри аҩыза азауад. Убри аҩыза атехнологиа ыҟоуп. Афҩы уа игом. Иааҟанаҵо, нас, апродукциа уҳәозар, апродукциа, уигьы абарҭ азауадқәа, чтобы они были рентабельны, убырҭ агәамсам еиларҩынтны, аус адуланы ианыҟарҵо, убри аҩыза товарк аҭныҵроуп иуҭиртә еиԥш. Абыржәтәи атехнологиақәа шыҟоу убысоуп, агәамсам ҩ-хкыкны иршоит. Органика, и нас неорганика ҳәа, ҩ-хкыкны. Ани асаркьа, пластмассагьы ҳәа ус акәӡам, ҩ-хкыкны иршоит. Нас убри аҩ-хкыкгьы азауад ахь, ареакторқәа змоу илҭажьны аҳауа мнеиуа ирблуеит. Уи ахылаԥсылагьы ицаӡом. Убри ианырыблуа, убра иацрыҵуеит метанол. Метанол ҳәа иҟоуп, нас уи спиртуп, аха ишҳамоу спиртуп. Аха иҟоуп адунеи аҿы аагалыхратәқәа, убри рхы иахьадырхәо. Иахьа иуҳәозар, Трабзон, ҳгәылара иҟоу ақалақь Трабзон, есышықәса зықь тоннала абри аметанол аархәон. Иара ҳара ҳҿы иргыланы иҳамазар уи азауад, иацрыҵуа аҭирҭагьы хараӡамкәа, ну, урысшәа уҳәозар, размечтался. Изхысҳәаауа, абри апроблемақәа иқәгылоу рыӡбшьа аформагьы амоуп. Абри са сызлацәажәо агәамсам ртәы уҳәозар, иахьа-уаха ҳақалақь аҿы ҳахьынхо иаҳбарҭоуп. Агәамсам еизгарҭа аҭыԥ аҿы иара гылоуп, авара иаҳфаз аморожнее ца уа икажьуп, иаҳфаз, нас, иарбанзаалакгьы уа иаважьуп. Абри Аԥсны мацарагьы акәӡам, аекологиа ааӡара анапы иаркӡам сҳәом, аха ишахәҭоу иҟаҵазар бзиан ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар, иара убри иалагатәуп насгьы ахәыҷқәа рҟынтәи. Ҳарҭ амашьына ҳақәтәаны ҳашнеиуа, иагьараан иаҳбахьеит, пивак аажәны аԥенџьыр ала иршәны инкажьны. Абни ауаҩԥс дуӡӡа иаҳәара аҭахума, абри аҟаҵара ауӡом, абри аҟаҵара ииашам ҳәа. Ааӡара атәы анаҳҳәа, ахәыҷқәа рыла ҳалагар, ашкол аҿы иалагалазар сҭахуп амаҭәар аекологиа, акласс аиҳабырақәа рҿы. Аҵарадырра аминистргьы саргьы ҳаицәажәахьеит, убра иазгәаҭаны формак алхтәуп, убри аҟаҵара азыҳәан иҭабуп. Иахьа иҳамоума ашәҟәы ҟаԥшь ҳәа изышьҭоу? Иҭабуп. Иҭабуп. Ашәҟәы ҟаԥшь апроблемагьы иацуп, ҳәарада, иахьа иҳамаӡам, иаартны исҳәоит, ашәҟәы ҳамаӡам, изҳамамгьы шәасҳәоит. Ҳара иҳамоуп аҵарауаа, уаҳа назҭахым ахатәрақәа иҭызҵаахьоу, убри ашәҟәы ҟаԥшь иагәылалараны иҟоу аԥстәқәеи аҵиаақәеи ҭырҵаахьеит ибзианы, аха иара аҭыжьра аҟынӡагьы иара убри иазкны аус анапы ҳаркыртәи аҭагылазаашьа ыҟаӡам. Избанзар, иахьа иҟаӡам, иҳамаӡам азакәан аҳәарԥсаррақәа еидызкыло рыхьчара азыҳәан азакәан ҳамаӡам. Убри азакәан ыҟамкәа, ашәҟәы ҟаԥшь иадҳәаланы азакәан аҟаҵара ҟалаӡом. Абыржәы июнь азы, аҩбатәи аԥхьараҿы, абни азакәан зыӡбахә сҳәаз, абыржәы ирыдыркылараны иҟоуп Жәлар Реизараҿы. Убри анрыдыркылалак ашьҭахь, еиқәыршәаны исымоуп ашәҟәы ҟаԥшь иазку азакәан. Уа апарламент хымԥада сақәгәыӷуеит, ирыдыркылап, нас иаԥҵаны исымоуп, аекологиаҿы ҩынтәгьы ҳаизахьеит аусутә гәыԥ. Ишаны, дасу инапы злаикыша аус, ашәҟәы ҟаԥшь аус адулара азыҳәан еиқәыршәаны иҳамоуп зегьы. Азҵаара азыҳәан иҭабуп, иахьа уажәраанӡа иҳамаӡам, аха иҳауеит. Уи ҽырбашақә акәӡам ашәҟәы ҟаԥшьгьы изыҟаҳҵо. Аԥсабара аҳәҳәара иаҿуп. Шәсыцхраа, шәанаџьалбеит, шәсыцхраа ҳәа. Избанзар, иахьа Аԥсынра изҳауа аҵиаақәа адунеи аҿы иуԥымло 85 хкы ыҟоуп. Зураб Аӡынба идыруеит ибзианы, даагылазар убриоуп дызҿугьы. Абарҭ еиқәырханы ҳара ҳҟынӡа ианааи, абри еиқәырханы адунеи аҿы изынҳажьроуп, ҳхәыҷқәа ирзынҳажьроуп.